Kouma to'nn kapav tronp mwa avek mo prop frer, Ana Francesca? Non, Juan Marcello, non, ce n'est pas ma faute. Li'nn fer li pas pou twa. E se to frer zimo. Kouma mo ti pou kone? Dezole, mo frer. Hey, put sous-titres if you don't understand. Not my problem, huh? Eh, pena soutit de nanye la, nou pa gagn letan la, koz kreol do. I'm telling you, I will speak English, me. Eh, not my problem, you gete ki ou pou fer. Direction à présent Upper Vale, où un voleur de culottes s'est fait tabasser par des tourelles pour avoir volé quatre culottes, juste avant de se faire tabasser par des tourelles pour avoir volé des culottes. Reportage. Mildred, c'est ici. Nous avons avec nous la belle Mildred, 75 ans, qui va nous faire une petite démonstration de yoga. Allez Mildred, c'est à vous. Ça veut dire, on se met en position. Après, on lève les bras là-haut comme ça. Wow, très souple, Mildred. C'est coincé les deux là, hein ? Les deux, coincés là. Alors maintenant, nous allons voir Roger qui habite juste à côté. Il va nous faire une petite danse deux temps. Kout bik, ken. Lane ale, lane vini e ou touzour selibater? Avoy! Get mwa, get mwa, top net, top net. Par SMS sur le 82 81 e mo pou lir ou lavenir.